Республикаса канму сӧветын сёрнитісны сиктъяс дорын вӧр пӧрӧдӧм да му кодйӧм йылысь. А нӧшта кыдз та дырйи тайӧс туялісны колӧ сёрнитчыны места вывса олысьяскӧд. Казьтыштам, кык во сайын Сыктывдін районын олысьяс сувтісны паныд ашӧр уджалысьяслы, кодъяс пондісны годйысьны Язёль да Пычим посёлокъяс дорын. Та бӧрын Коми Республикаса вӧр-ва видзан министерство индіс налы быть сёрнитчыны асвеськӧдлӧм управление петкӧдлысьяскӧд, а нӧшта котыртны общественнӧй кывзӧмъяс, мед тӧдмавны йӧзлысь кӧсйӧмъяс. Туялан комитетын пасйисны, колӧ кывзыны и бизнес, и йӧзӧс. Каждый муниципалитет свою ситуацию описывает по-своему и видит решение вопросов по-своему. Быд муниципалитет висьталӧ ас ног, и ас ног зільӧ венны мытшӧдсӧ. Колӧ воны ӧти кывкӧртӧдӧ, медым кажитчас ставлы. Вӧр-ва абу ӧткодь, кӧнкӧ нюр, кӧнкӧ кос му. Торъя ёна майшӧдлӧ олысьясӧс, мый оз ставныс годйысьӧм бӧрын лӧсьӧдны инъяссӧ. Тадз лоис и Язёль дорын гуранкӧд. Тані вӧр-ва видзан министерство мӧвпалӧ кӧдзны пуяс 7 гектар пасьтала. Уджъяс пансясны таво. Сӧмын чукӧртчылӧмӧ пырӧдчысьяс серти эмӧсь и бур вӧр-ва вӧдитысьяс. Найӧ и сёрнитчӧны, и социальнӧй партнёрство подулын отсалӧны сӧвмӧдны сикт-грездъяс.